Anepdang tajung salem den, ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü asenok Tsüngremer temoatsü nung maneni iba anogo Tsüngrem külemtsü asoshi moatsü nung asenok ajaki peladi aser maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanep ni asenok den shimtetba lai, Tenüngsang Ken 73, tukong 21 nungi 26 tashi ni asenok ajak tenüng nung yamai azünger. Kodang kü mulung kurema liasü, aser kü nela jashia liasü, ni tamaji aser shisa maka oda ne tsüngdang shiruru ama liasü. Ajisaka ni maneni ne den lir, nai kü teka tajiji nung süt, nai ne shisatsü agi ni anitsü, aser tatem nung sentsüwangshi dagi anitsü. Kotak nung ne dak alema ni asoshi shiba ali, aser alima nunga ne dak alema ni akineba shinga melika. Kü shi aser kü mulungi tamakok nguaka, saka teti Tsüngrem kü mulungjang tashi aser shilem lir. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang, aser ni tanep asenok den, iba Tsüngrem o nung ya jemdaker, tangatetba koba tsütsülen ayur, ta asüba nung ni tatsüka jembitsü. Sarasademdi. Temeimba Oba Tsüngrem, anogo tajung den anema lia arishi anogo onok ajak nem moatsü nung ne tenüng asanger. Alima nung koda masüba timtem wara balala agi onok meketa lir. Aser aika shirang ipten balala nung taneptsü bushia lir. Kibur taküm Tsüngrem, aser ano maneni tasüba agi semdanger mangyim tia nung aliba kibongtem aser takümtem aika dang lir. Onoki tanep parnok asoshi bilemteter, ne taoji ne taneptsü aintaka süngdoka nai parnok den kongshiang, taneptsü nai agüjang, mangyimertem nema Kibuba nai tesünep agüjang. Aser yamaji Kibuba, tanaben nai dang mulungra arishi moatsüba ajanga ano ne tenüngsangtettsü, item nüburtem madak ne taoji tenangma. Tanep Kibuba, onok koi nakadi na külemtettsüsa, taküm nai moatsüogo, tenüngsanga sarasadema, iba senep mapang pei kidang aser tesem balala nung mener, onoki na külemdang, onok ajak tanela nung nai moajang ni ta sarasademer, Oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok aikati otsü nükpoker trok indang otsü meteta dang lir. Aser iba nükpoker trok toki shiti ka indang description balala agütsüba asenoki otsü nungdo angur. Mezüngbubai iba shiti to lisü tulu ka ta pai iba description ji agüja liasü. Tanabubai süngdong tamen tazüng süngdong to iba to mesükar ta iba to ta sübaji pai iba kuliji agütsü. Tasembubai iba ya wall tulu ka, jara tulu ka ta pai angatet. Pezübubai iba ya pangka fan, pangka tulu ka danga ta sübaji shia liasü. Ano pungobubaibo kanga dang per tulu ka danga taji shia liasü. Aser trokbuba dogi iba ya nok, sword na iba ya ta sübaji parnoki iba description ji shiti indangji agüja liasü. Iba indang otsüji kodang aprangdangtir, meimchir, shitakba Tsüngremer tanela tenükji kodang pokadoktir, meimchir tangatetba nung, aser iba tangatetba tsütsü nungji pei sasa pei alimaji aser nüburtemji aprangteter. Tenüngsang Ken 73 tanep asenok den azüngba laiji, Asafi züluba tenüngsang ken lir. Aser Asafi ya shiba ta asenoki aprangdangra bangla, pa ya Levi nunger kendener tajung ka liasü, aser ano pa ya ainkar ka liasü ta asenoki laishiba nungji angur. Aser pa ya Dawid-er tenla kidang tenzüker tajung ka, worship leader tajung ka liasü ta asenoki angur. Mezüng Putibuyang tapu 6, tukong 39, tapu 15, 17 aser 19, aser tanabuba Putipuyang 29:30 ta nungji kodang asenoki reprangdang tir, Asaf indangji iba nungji shia angutsü. Iba tenüngsang ken nung ya, Asafi pa taküm nung tetsüktakba ajuruba, mesüra bangla pa taküm nung frustration ajuruba, koba tamanger aikati pei taküm nung ajurur iba indangji rateta shia angutsü. Pa ya kanga dang Khrist Tsüngrem meimba taküm ka liasü, Tsüngrem sülen anitakba taküm ka liasü, aser shiba ama pa ya worship leader tajung ka, kentener tajung ka asünungji Tsüngrem tushiba aser Tsüngrem külemba nung pai anir külen nüburtem külemba taküm ka liasü. Aser pai pa taküm nung kanga dang meranga Tsüngremji tenzüktsü asoshi pai merang, Tsüngremji akümtsübutsü asoshi pai meranga liasü, saka sa pa taküm nung timtem ka liasü. Aser ibaji kechi ta süra bangla, pai kodang alimaji reprang yonga aor, pa aliba tensa aser mapangji pai kodang reprangdanger, idangji pai nüburtem, mamangba nüburtem, Tsüngrem memetetba nüburtem, Tsüngrem aküm metsübuba takümtem kanga dang azüka rua, kanga dang jangratemba dang, kanga dang pela parnok alibaji pai nguteta liasü. Aser tenüngsang ken, iba tenüngsang ken nung ya tukong 2 nungi 14 tashi nungji pai rateta shia angutsü. Aser ibaji kechi süra bangla pa tamang nung rata mataba aser atitakba, na, pai rata bilemba, aser Tsüngremji ya shitakba, ni külemba Tsüngrem ya ni shitakba inyaktar na ta asüba, pai Tsüngremji tera doubt sa bilemba, aser pai pa tamang nung tera rata mata bilembaji, iba tukongtem nungji pai zülua angutsü. Kechiba süra bangla pai pa tenükji tamajunger azüka aruba, aser parnok jangratema aliba nungji pai tenük ranglok, aser iba nungji pai jangratema aprang. Pai ibaji azü apong, pai ibaji nükshia bilem. Anungji kodang pai itemji angu, tamajunger Tsüngrem memetetba nüburtem azüka arua, jangratema parnok aliba to kodang angu, pa tamang nung iba jagi anokshidaktsü, aser tanem tanemi pa tamang nungi Tsüngrem den tesendaktep nungi pila aotsüsa pa taküm jenjang jagi benarutsüba asenoki angur. Aser pai, he lost the perspective on the real value of life. Pa tangatetba yimji, shitakba taküm ka jenjang, shitakba Tsüngremi yangluba taküm jenjangbaji, pai iba jenjangbaji, pai ibaji ama adoka, mesüra bangla iba nungjagi pa pila aobaji asenoki Laishiba nungji Asaf indang otsü nungji angur. Saka tatembang nungji asenoki kodang Laishibaji tang azüngba, tanep azüngba laitem, tukongtemji kodang reprangdangdir, iba nungjibo Tsüngremi pa nem tangatetba perspective tasen ka agütsü. Pa tangatetbaji Tsüngrem tsütsülen angatettsü asoshi Tsüngremi pa nem iba taochiji agütsü. Anungji pai tanaben tatembanglenjibo, ta asenoki tanü azüngba nungjibo, Tsüngrem shitakba, Tsüngrem metetba nungji, pa taküm nung tasü tait arudaktsür, aser contentment, temulung asübaji arudaktsür, kechiba süra bangla Tsüngrem metetba nungjibo teti tatem maka, tanü asoshi dang masü, tanü ajungbaji dang masü, saka tarutsü nungja teimla lir, eternity baji asenok asoshi yuja lir ta asübaji, Asafi ibaji angateta aru. Aser ibaji angatettsü asoshi Tsüngremi pa nem iba taochiji agütsü. Mati 25 tukong 46 nung yamai ashir, itemji tatem makaba temerenshi taki aitsü, saka temeshipur teti taküm alitsü. Eternity baji iba nungji asenoki angur. Tang ajungtsü, tangji junga alitsü akok, tang azüka arua alitsü akok, tangbo jangratema alitsü akok, saka tarutsü asoshi, parnok asoshi, teimlaji kechi lir. Saka Tsüngrem den lira bangla, Tsüngrem temeimji angatetra bangla, Tsüngremji jangja kodang angatetir, tasenok Tsüngrem dak tasü tait, asen mulungjang nungi ibaji poktetdaktsür. Aser asen taküm nung contentment, temulung chia, temulung asübaji asenok daki arudaktsür, aser iba jagi tatembang maka, eternal salvation baji, eternity baji asenok nem ibaji moatsür. Anungji, tanü Christiantem aika, tamangertem aika, Kechiba tamang nung ipila aodaktsür? Kechiba tamang nung waver sa asenok kümdaktsür? Ta süra bangla aiben asenoki, asenok tangatetba yimji, asenoki alima tsütsülen reprangdang, asenok tamang nungja iba jagi anokshidaktsür. Alima tsütsülenji kodang asenoki reprangdangdir, aika dang lir, mamangertema lir, tamangertema lir, tamajungertema lir. Aser item tamajungertem to, kodang azükarua jangartema, parnok pela pela aliba to kodang angur, idangji asenok tamang nung iba jagi anokshidaktsür. Iba nungji kodang tenük ranglokdir, iba jagi asenok azü pongdaktsür, ibaji nükshia kümdaktsür, kodang nükshia kümdaktsüdir, iba jagi asenok tamang nung, iba jagi lula kümdaktsür. Aser yamai ashir, the quickest way to become unhappy is to envy other people, ta shia lir. Tangar akaba, tangar jangartembaji kodang asenoki azü punga nükshia kodang reprangdir, iba jagi mela mela asenok jashidaktsür. Iba jagi mela mela dang asenok mepelai lidaktsür ta sür. Anungji, kodang asenok focus baji, asenok feelings, asenok bilemba, aser asenoki angatetbaji kodang asenoki alima tsütsülenji kodang reprangtsüka yokdir, iba tangatetba lenji kodang asenoki angatetdir, asenok tanela tsütsülenji iba jagi moksüba, rusüba kümdaktsür. Saka kodang asenoki asen takümji Tsüngremer perspective nungji, asenok tangatetbaji Tsüngremer tsütsü, asenoki kodang, asenoki asen taküm alimaji kodang ranglokdir, asen taküm nung iba jagi asen tangatetba, asen tamang, aser asen tebilembaji iba jagi melenshidaktsür. Mezüng Johan tapu 2 tukong 16 nung yamai ashir. Kechiyong alima shi azü pongba aser taküm mezü meküm item ajak tebu nungi masü, saka alima nungi dang lir ta sür. Azü pongba nükshia aprangbaji, itemji asenok Khrista tazükba nung, mesüra bangla Tsüngremer tazükba nungi masü, saka alima tsütsülen asenok perspective ji kodang ranglokdir, iba jagi yamaji kümdaktsür. Saka Tsüngremer perspective nungjibo asenoki itemji minyaker aser ibaji Tsüngrem nungi kodanga asenok dangi marur. Tenüngsang ken 73 Asafi 17 nungji yamai ashir. Oda ni Tsüngrem külemdaki wor külenang, na pai ashir. Pa perspective melenbaji, ni Tsüngrem külemdaki wor külenang, parnok tamajunger tatembangji ni angatet ta shia lir. Tsüngrem dangi pa kodang anasa ao, Tsüngrem dangi kodang pai pa takümji bendanga tatok meshia pai ao, idangji pai pa perspective ji melenshi, idangji ano pai tangatetbaji ano tali jangja metet, hao pa worship leader ka asü, pa tamanger tajung ka liasü, saka sa pai Tsüngremji shiba, ibaji jangja pa taküm nung maliba ajanga, pa indang perspective ji alima perspective nung reprangba agi, pa taküm nung iba jagi tamangji luladaktsü. Saka kodang Tsüngremi taochi ka kecha, pa indang perspective ji, Tsüngremer perspective nung pai pa taküm aser alimaji reprangtsü kodang tenzük, iba nungji pa taküm nung temoatsü angu. Aser iba jagi pa taküm nung a God-oriented perspective, na, Tsüngrem tsütsü nungi reprangbaji pai iba nung jagi tenzük. Tenüngsang ken 73:28 tashi nungji ibaji asenoki Asafi kanga dang junga rateta shia angutsü. Iba nungji mezüngbuba nung, the future of the wicked, tamajungertem asoshi tarutsüji kechi ta pai ibaji shisadang. Aser pai shisadangba nungji, pai kodang human perspective nungji, alima perspective nungji pai kodang reprangdang, tamajungertem asoshiji pai current situation, tang ta süba nungji pa jangartem alibaji dang pai reprang. Saka parnok asoshi tarutsü timlaji kechi ta Tsüngremer perspective nungi reprangdangbo, tarutsü asoshi, parnok asoshi timla, aser parnok asoshi judgment, na, obendang anogo nungji parnok asoshi koda asütsü, na, item tamajungertem asoshibo ayatai ta sübaji, pai ibaji realize sa aru. Tanabuba nung, pai paji tamashia, ni tamashi liasü, Tsüngrem tsüngdang ni to kanga dang tamashi liasü ta sübaji, pai ibaji angateta aru. Aser ibaji tukong 22 nungji yamai shia lir. Ni tamashi aser shisa maka, oda ne tsüngdang shiruru ama liasü ta pai shia liasü. Ni to shiruru amai, tamashi amai, ni Tsüngrem tsüngdang ni to tamashi amai ni liasü ako. Kechiba süra bangla ni alima tsütsülen, kechisarena ajakji ni reprang. Saka kodang Tsüngrem tsütsülen ni repranger, ni to tamaji liasü ni ta, pai pa mesasa confess asüba, pai pa mesasa nemnemba, aser pa mulungjang nung ibaji temulung masü bilemba to, pai Tsüngrem tsüngdang dangzük. Anungji, tukong 25 nung yamai ashir, kotak nung nedak alema ni asoshi shiba ali, ta pai shia liasü. Ni asoshibo na ya dang ato, Tsüngrem na dang ako, kotak nung na alema nung shiba ali ni asoshi. Ni asoshi ani senzükdak, jenokdakji na dang ani, ni to tamashiasa, ni alima tsütsülen, ni reprangba agi ni tamashiasa, ta Asaph-i kanga dang temulung bendanga Tsüngrem nem agütsüba asenoki angur. Tasembuba nung, kodang Tsüngremer perspective nungji kodang asenoki ranglokdir, iba nungji confidence ka build up südaktsür. Asaph taküm nunga Tsüngrem dak iba tasütait tanelaji Tsüngrem dak nungi pai ibaji angu. Aser Tsüngrem nungi ibaji tanga kecha nung ya masü saka Tsüngrem nungi dang iba tasütait tanelaji aitdaktsür ta Asaph-i ashi. Asenok shisa pulua, mesüra bangla rata mata, koda asütsü, tangba situation, present situation nungji asenoki aiben shisadanger, compare südanger, saka kodang Tsüngremer perspective nungji asenoki kodang asen taküm, aser alimaji kodang reprangdangdir, asenok asoshi confidence ka Tsüngrem nungi asenok nem agütsür. Aser iba confidence build up asüba ajanga, kechi tiaru tiaru ka, kechi situation nung südir saka, asenok Tsüngrem dak lir bangla Tsüngremi asenok yaritsü, asenok kümzüktsü, asenok nem tekümtetji agütsütsü, tarutsü timla, eternity baja Tsüngremi asenok nem agütsütsü ta, iba confidence baji asenok nem build up südaktsür. Asenok tanü taküma lir, saka sa asenok teti taküma litsü ta süba timla baji asenok dangi arudaktsür. Aser iba timlaji, Tsüngremer perspective nungi asenoki alima, aser asen takümji kodang shisadangdir, ibaji asenok taküm nung ibaji build up südaktsür. Pezübuba nung, asenok Tsüngremer perspective nungji kodang asenoki reprangdangdir, Tsüngrem tsütsülenji kodang rangloker, Tsüngrem tsütsülen shir külen kodang asenoki reprangdangdir, we have complete contentment, na? Temulung süchasa, asenok kechi iba jagi temulung süchasür külen asenok taküm jangarema dang alitsü. Aser Asaph ya pa tapensaba aser tiptemji pai Tsüngrem nungi dang ibaji nguteter ta sübaji Asaph-i kuli sa liasü. Anungji, tanü asenok taküm nung tiptem aser tapensabaji tanga kecha nung ya masü, saka Tsüngrem metetba nungi dang, aser Tsüngrem tsütsülen asenoki kodang asen takümji shisadangdir, aser Tsüngrem tsütsülen perspective, iba God perspective nungji kodang asenoki asen takümji bilemdangdir, asenok kechi aka, kechi tia nung ali, aser koba position nung asenok ali, iba jagi asenok temulung sadang, asenok asoshi iba jagi tiptem aser tapensabaji Tsüngremi asenok nem agütsür. Anungji asenoki iba perspective baji koda asenoki reprangtsü? Taküm nung nia Tsüngremer perspective baji koba len nungi asenoki reprangtsü ta asenoki shisadangar bangla, kodang asenoki, when we count our blessings, na, Tsüngrem temoatsütemji kodang asenoki jangja jangja shisadanga asen taküm nung ibaji meteta aser bilemdanga bushiteta kodang asenoki lidir, iba jagi asenok Tsüngremer perspective nungji asen takümji shisadangtsübaji iba jagi tenzükdaktsür. Asen taküm tanü putu nunga asenoki tangba situation nung ya aika tangula makiteter, na, tangula makiteti artificial oxygen agiba asenoki angur. Tanü asenok kui nakati aprangdagi, kui nakati Tsüngrem külemdagi, asenokbo Tsüngremi agütsüba tangulaji asenoki akitettsüsa, Tsüngremi iba taochiji asenok nem agütsür. Item temoatsütemji asenoki shisadangra bangla, tesümangtsü nung Tsüngremi asenok ya moatsür masü no ta sübaji asenoki shisadanger. Aser Tsüngremer perspective nungji kodang asenoki shisadanga bilemdangdir, temoatsütemji ka sülen ka ta asenoki item ajakji bilemteta arur. Aser iba jagi tanü tashi asenok taküm lidaktsür. Anungji tanü idaki Tenüngsang Ken 37 tapu 3 aser 4 nung yamai ashir, Kibuba dak amangang aser tajung inyakang. Kibuba dakji dang amangang aser tajung inyaktsü asoshi bilemangma. Aji süra na ali nung tasu shia litsü. Koda jangartemtsü. Kibuba dak dang amanga, Kibuba dak amangba ajanga tajungji kodang asenoki tajung asoshi dang ranglokdir, Tajungji dang kodang ngudir, Tsüngremer perspective nungji kodang apranger asenoki tajungji dang angur, positivity nungji dang asenoki kechisarena ajakji apranger. Aser iba jagi kodang iba tangatetba nungji asenok lidir, alima nung alidanga asenok tasoshia ji alitsü. Aser tarutsü nunga asenok iba lima nung toktsür aodanga iba temoatsüji asenoki agitsü. Anungji tanü asenok alima nung tapu mirna tatalokbatem jenti aser tenükshitsü aika dang asenok jakdang yua lir. Aser asenoki angur saka ibaji asenok tangatetba koba tsütsü asenoki ayur, iba dakji asenok taküm aser tia jenjangji akat. Asenoki shitakba Tsüngremer perspective, Tsüngremer tsütsülen nungi kodang alimaji reprangdir, asenok alima nungja tasoshia alitsü, aser tarutsü timla asoshija asenok asoshi jangartem aser tepelaji asenok asoshi yutsütsü. Anungji tanep iba o ajanga asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Sarasademdi. Temeimba Oba Tsüngrem, aiben onok tashi maitagi alima tsütsülen onoki ranglokdang, ne tsüngdang onok aibelener, aser onoki na nungi pilar. O Tsüngrem, saka ne o nung Asafi kodang ne tsütsülen ranglok, iba jagi taküm nung Kibuba temoatsü anguba ama, tanü Kibuba Yisu onok taküma, tamanger ka ama onok taküm nung ne dak rangloka, ne tsütsü shir onok taküm jajatsü, Kibubai onok ajak moajang ni ta sarasademer, Oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.